Mo, petra hon eus graet hiziv? Ba hon eus kanet dindan ar c'horu Trebern, tri c'hanaouenn ar re vrasañ, div c'hanaouenn ar re vihanañ hag... C'hwi zo petra, Ewen? Ur morlec'h. An yer. Jasmine zo petra? Ur priñsez. Ah ya, ur briñsez? Ha c'hwi zo ur briñsez ivez? Non, ur sorcerez. Ah ya, digarez. Ha c'hwi? Ur petra? Un ninja. Ah, ur ninja. Ha c'hwi? Superman. Ha c'hwi? Un lapin. Ur gentleman laerour. Ur gentleman laerour. Ah ya. Ah ya, Arsène Lupin neuze. Ya.